Tuni a i tangthu gen ding pen natna panin ah a tawpna damna ngah kik cih tua tangthu gen ni maw. A masa Ruth Dim nang Lai Siangtho nong sim dia, First Chronicle. First Chronicles 16 verse 8. Give thanks to the Lord and praise to him. Ken Zolai ang sim ning maw. Khang Tangthu Masa a lian 16, a neu 8, Topa tungah lungdamna ko un. Tuni a i tangthu gen ding pen Topa Jesu in ah micina a damsakna maw. Khatvei lai-a ci, cina khat om ci, tua cina pen maw, kum 12 sungtak cina hi. Wow. Wow, tam lua mate, a cina na e. Nong na ci ua na ngei a? Hai, kei maw khatvei bek. Kei maw cina lua cia maw, kei maw ka thunga le maw, kei maw dam cia ve. I cina mate, i cina cianga Topa kia thu ngen leng dam mate. Tua hi na, hi tenga maw cina khat om ci, den ciang a tangthu ong gen ning maw. Khatvei lai-a Topa Jesu le a nungzuite pen amau a vakna pana, a nasepna pana in ah, a inn lam ah a ciah dingin ah ong pai ta hi ci, bang tawh pai hiam cih amau gunkuang tawh. Maw, ei i vak ciang mawtaw tawh vak hi ve hang maw, amau gunkuang tawh vak e. Tua cianga gunkuang tawh amau a nungzuite tawh a inn lam a ciah dinga pai in ah, tua a paina ding uh a gun gal khat lamah mihonpite tampi takin ah Topa Jesu na ngak hi ci. Amau pen Topa Jesu mu nuam, damna ngah nuam mi tampi takte na om zihziah hi ci. Tua laitaka maw, kua om hiam cih leh Jairus a kici tua pa zong na om hi ci. Amah pen maw, a tanu cina lua e. A tanu cina ahih cianga Topa Jesu mu nuam lua amah zong na om hi ci. Topa Jesu a gunkuang pana tuakkhiatna a gal khat a tun liana le tua Jairus in maw, amah maw, Topa aw, ka inn ah hong pai ta peuh o, kei ka tanu a cina, nong hehpihna tawh ka inn ah hong pai in ci thu. Tua cianga Topa Jesu in ah, tua a cih cianga Topa Jesu in, aw, na inn ah hong pai mah ning ei ci. Tua cianga amau a vek khempeuh a, tua i Jairus te inn ah a pai dinga pai ngeingai. Lenpi tawh, hiah ei dan a pai ziahziah, pai ziahziah, mi tampi tak e, pai nai nai in ah, mi tam lua. Tua laitaka ci, dena i cih maw, a cina na i cih e, kum 12 sung a si luang natna a nei maw, tua numeinu zong in ah, aman, kei pen ka cina na in ah, siavuante kiangah kilaklak. Hiah, siavuan hiah lenpi, doctor lenpi kiangah zong kilak, Doctor Ruth Dim kiangah zong kilak. Tua ciangah hiah pai kilak kawikawi in ah dam thei vet lo. Nang zong kilak. Oh, kei kiangah zong, doctor nunu kiangah zong kilak. Dam thei vet lo. Tua ciangah a sum neih khempeuh bei ta, amah lungkham lua ci. Tua ciangah aman Topa Jesu a cih pen aman za ngei cia lungsim sung, aw, Topa Jesu kiangah pai leng pen kei pen dam lian ning ei, Topa Jesu in hong damsak takpi ding hi ci amah um ahih ciangah maw, amah pen a thanei lo pipi, a cina na pipi a, mi lakah amah neu keukau lai ci, amah cina na ahih ciang maw, mi sang neu zaw. Tua ciangah amah maw, mi lakah hong tai in ah, phu tantan. Amah a cina e. Dam lo pipi a hi tengah maw, hiah na mu, hiah, no hiah, amah neu keukau na mu na. Tua ciang amah mi lakah hiah hong tai tantan maw, mite hong phu tantan in ah, tua khit ciangah Topa Jesu gei hong tung ta hi ci. Topa Jesu gei hong tun ciangah maw, hi tengah amah ne hiah numeinu in ah Topa Jesu a puan mong tep lawng na mu na. Hai, hiah i lawmte zong lak ni maw. Hiah Topa Jesu i puan mong tep hong lawng kha hi ci. Topa Jesu puan mong tep a lawn lian a le pen, hih a natna khempeuh hong dam in ah, hong thahat mahmah hi ci. Tua ciang amah zong lungdam mahmah hi ci. Tua le lampi ah pai kim lai Topa Jesu in, ci, Topa Jesu in khawl le, bang ai tam maw ci. Topa Jesu a khawl ciangah maw, Topa Jesu in ah, hei, kuan hong lawng na hi vua le ci. Tua ciangah Topa Jesu i a nungzui ahi Peter in ah, Topa, nang kuan hong lawng na cih mawk pen, hih tengah mi tampi tak om in ah kiphu nainai a, mi tampi takin hong lawng kha lo ding maw, a bang cia kuan lawng kha na hia ci mawk na hia le ci. Tua ciangah maw, Topa Jesu in ah, ka vangliatna paikhia hi ci. Tua ciangah Nang maw, nang maw kici kei maw. Kei hi lo, kei hi lo, ci. Tua ciangah maw, tua nupi nu in ah, Topa aw, keimah hing, kei pen kum 12 sung ka cina, ka si luangluang cina in ah, nang puanmong tep kong lawn khak lian a pen, kei pen damna ngah hing, ci-in Topa Jesu i khephungah amah pen hong kun in ah, Topa aw, lungdam lua ing, ci-in ah Topa Jesu kiangah lungdamna ko hi, ci. Tua ciang Topa Jesu, aw, ka tanu, aman, ka tanu aw, na upna in ah nang hong damsak khin zo ta hi. Lungnuam takin na inn ah ciah o, ci hi. Tua ciang amah zong lungdam ta maw, a cina nawn lo, hat mahmah ta i ciangah a inn ah lungdam takin a ciah in ah, tua ni a kipan ah amah pen Topa Jesu i a lawm hoih penpen hong hi suak ta hi, ci. Tua mah bangin ah Topa Jesu in ah eite zong pen a lawm hoih pen dingin ah eite zong hong deih hi. I natna, i satnate hih siluang natna veinu bangin ah, tu laitakin ah lungkham sinkham a natna satna a neih i om leh zong Topa Jesu kiangah thu ngen leng, i Topa Pasian in ah hih theih loh nei lo. Topa in dam aw hong ci leh dam ding hi ziau mate. Tua i ciangah lungkhamna, sinkhamna, natna satna i neih leh Topa kiangah pai ding. Tua i pai khit ciangin ah Topa Jesu in hong damsak mate, hong damsak khit ciangin zong hih natna nei mate, siluang natna nei nu mah bangin ah Topa Jesu kiangah lungdam i koh kik ding zong Topa Jesu in a deih hi, ci. Tua leh Topa Jesu in ah tua siluang natna nei numeinu kiangah bang ci a le? Nang um a cia tua hang a na site maw? Luang nawn lo, luang nawn lo, dam ta ci. Na upna in ah nang hong damsak zo hi, ci mate. Tua leh maw, tua natna nei, siluang natna nei pen kum bangzah cina ci a le? 12. Kum 12. Tua leh Topa Jesu in ah ei zong i cinat khawng, i natna tuamtuamte, i lutangna, i gilna, cihte khawng Topa Jesu kiangah thu ngen leng Topa Jesu hong damsak thei tam maw? Topa Jesu in ah hong damsak thei. Tua leh Topa Jesu in ah ei tu-in ah inn hong pia, puansilh ding hong pia, tua khit ciang bang pia lai? A tuamtuam mate. I om nading, i ten nading, huih khawng, nitang khawng pia, tuate lungdam koh huai maw, lungdam koh huai lo? Lungdam koh huai. Lungdam koh huai. Te, tuni i tangthu gen ding tua teng maw le. I tangthu a za a ngai khempeuh Topa in ah cidamna, ludamna, lungnopnate hong pia kim ciat ta hen. Amen.